Ttejra tettwaɛqal s lfakya-s. Ḥadret iman-nwen si lanbeyya n lekdeb, ttasen-d ar ɣur-wen am izamaren, nutni ɣer daxel d uccanen. Ad ten-tɛeqlem s lecɣal-nsen. Ur d-nettekkes ara tiẓurin seg inijjel, neɣ lexrif seg isennanen. Ttejra yelhan tettak-d lfakya yelhan. Yir ttejra tettak-d lfakya n diri. Ttejra yelhan ur tezmir ara ad d-tefk lfakya n diri. Akken daɣen yir ttejra ur tezmir ara ad d-tefk lfakya yelhan. Yal ttejra ur d-nettak ara lfakya lɛali, ad tettwagzem, ad tettwaḍegger ɣer tmes. S wakka, s lecɣal-nsen ara tɛeqlem lanbeyya n lekdeb. Mačči d wid i d-yeqqaren kan: "A Sidi, a Sidi", ara ikecmen ɣer tagelda n yigenwan, meɛna d wid ixeddmen lebɣi n Baba yellan deg yigenwan. Aṭas ara d-yinin ass n lḥisab: "A Sidi, a Sidi, s yisem-ik nbeccer imeslayen sɣur Ṛebbi, s yisem-ik i nessufeɣ leǧnun, s yisem-ik nxeddem aṭas n lberhanat." Dɣa ad asen-rreɣ: "Beɛdet akkin fell-i, a wid ixeddmen ccer, ur ken-ssineɣ ara."